Райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Алӕмӕттаг ӕрдзы хъӕбысы ӕрбынат кодта Дзауы районы Кърозы хъӕу. Цымыдисон у йӕ номы равзӕрд дӕр. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕн рахуыдтой, уый хъӕуы цӕрджытӕй ничиуал зоны. Стӕй Кърозы хъӕу куыд сырӕзт, кӕд дзы фӕзындис йӕ фыццаг цӕрӕг, уый тыххӕй дӕр фыст ӕрмӕджытӕ ницы баззадис. Дзыхӕй дзургӕйӕ ма дзы абоны цӕрджытӕм ӕрхӕццӕ ис ахӕм зонӕнтӕ. Тыбылтӕй домды дыууӕ хӕдзары загътой, биртӕ хӕдзары фсымӕртӕ уыдысты бӕттӕгӕн, куыд ма Уӕлдӕр фыццаг хӕдоны ссардысты ам. Ен хуыцъӕ ссыдысты кӕсӕви точнитӕ нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ джаусы дыууӕ адӕймаг, вирт адӕймаг ӕвдонджы ссарди. Мӕлом сӕм сте хуыцъӕ хорӕй дӕр слыгъди. Иу хӕдзар уыди, дыууӕ нӕ зонын. Ерыныз зоста дӕр бирӕ сты ма ссырыйӕфтон молодуя. Уӕдты бирӕ сӕрджытӕ том. Иу иу авдумӕ цас хӕдзары бынӕттонтӕ уӕддӕр уыдысты, чи зоны, фылдӕр дӕр, фӕлӕ иу авдумӕ цас нӕмӕнг уыдаиккой. Ма чыбырны хосӕй основной тыбылтӕ уыдысты, хосы хорӕй ботам кӕмӕй зыдтой, слыгъдысты нӕм, уыдон. Мама сӕм стӕвалытӕй дыууӕ хӕдзары, уыдон товартӕ Чъимоскӕй хонынц. Уыцырдыгӕй сордысты, мӕ то сӕм уыдон дӕр уырдӕм ӕрбафтыдысты уолытӕй. Мӕ ды стӕ сӕм Кокойтӕй дӕр дыууӕ хӕдзары бафтыд уӕлӕусы хъӕуӕй лыгъдысты. Мӕ цодӕ ссордысты. Чи куыд сӕрӕндӕр уыд, афтӕ хъӕды лӕгуын кодтой. Мӕ цы сӕхи зӕххытӕ уыди, Дӕрон ӕз мӕ фыдӕл сиохтӕ, мӕ фыды фыдӕй-иу дзырдтой, зӕххытӕ дон бирӕ уыди, йӕ лӕппутӕ йын уыди мӕ фӕлыгъдысты фӕйнӕрдӕм. Ӕмӕ дон зӕххытыл кусыныл лӕтых кодтон ӕмӕ-иу сӕ едыр ротовтӕ ӕрдӕгыл. Чи уӕй бакуыста, кусджытӕ кӕмӕ уыд, уыдонӕн-иу ӕрдӕг зӕххы хицауӕн лӕвӕрдтой, ӕрдӕг та сӕхи. Зӕххытӕ фылдӕр кӕмӕ уыдысты, уыдон постӕ фылдӕр дордтой, уыдон хъӕзныгдӕр уыдысты ӕмӕ могусотӕ чи уыдысты, кусӕнтӕн чи нӕ уарзта, уыдонӕн сӕ зӕхх цъус уыди, зӕхх сын нӕ уыди мӕ уыдон цӕмӕй схъӕзныг уыдаиккой мӕ куыстуарзаг чи уыди, уыдон уыдон куыстой, хъӕд лӕгуын кодтой, хъӕд. Йедта йӕ къохтой чъиркъотӕй, уӕд хо никӕцы инструменттӕ нӕ уыд. Чъиркъотӕй къохтой, тохитӕй ма чъиркъотӕй бӕлӕсты уидӕгтӕ дӕр. Мӕргъӕвдоны сте куы бахус уӕд-иу лорд бондарстой ӕфсы къуыдыртеттыл ма-иу слагон кодтой ӕмӕ ӕфсы зӕхх йӕхи, йӕ цуры цы хъӕд уый уымӕ дӕр никӕй уагъта, уыдон дӕр сӕхи. Зӕрӕдтӕ-иу мын дзырдтой, офтӕ хондом уӕлӕмӕ кокостой, скадджынӕуӕд, ӕрмӕстдӕр дыргъбӕлас тедта ма нӕуи хъӕд олволчи лӕгун кодта. Мадоми уола рогъмӕ офтӕ кокостой, сӕттоми устур сакам хӕссӕстуй дӕр домудтой. Ма херунто мӕнӕ иууылдӕр ссӕндис хъӕдимӕ. Моджы ку кӕсай, уӕддӕр ола хъӕдеттӕмӕ сыкъумӕ свеной. Фӕлӕ уӕд лӕгун уыдысты, уӕд. Уӕд нӕ уӕд никӕцы сынджытӕ нӕ уагътой, олчи йӕ зӕххы сыгъдӕг кодта, уымӕй сордысты мӕ. Кърозы хъӕуы цӕрджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Нал сын фаг кодтой сӕ хуымзӕххытӕ ӕмӕ дзы бирӕтӕ фӕцыдысты хуыздӕр цардагур ӕндӕр-мӕндӕр рӕттӕм. Нӕмыггогӕй ма уола золдой цӕбӕлтӕ дӕр дом хорды геологдӕсты Гусийы хъӕу кӕй хонынц, уыдон дӕр дом ом Кърозы геологдӕсты хофтӕ хофтӕ иумӕ дзырдтой. Ма фӕйнӕрдӕм сты фӕлыгъдысты, чи Жалады хъӕумӕ, чи Чъребомӕ, чи кӕдӕм, чи кӕдӕм. Ма моджы мӕнӕ иу хӕст у созод. Кърозы хъӕуы ма цӕргӕ чи баззад, уыдон сӕ цард арӕзтой сӕхи тыхтӕй, кодтой зӕххы куыст, дардтой фос. Сӕ фидӕны цард амондджындӕрӕй ныв кодтой, фӕлӕ ӕрбалӕууыдис дыууынӕм аз ӕмӕ гуырдзиаг меньшевиктӕ ӕрбафсӕрстой сӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Се фсад ӕрӕвнӕлдтой Ирыстоны территори ирон цӕрджытӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ ӕмӕ арт ӕфтыдтой ирон хъӕутыл. Афтӕмӕй схӕццӕ сты Кърозы хъӕумӕ дӕр. Сыгъдтам хӕдзӕрттӕ. Мох хӕдзары дом уыди бынӕ вӕццӕгӕнджы фосдордтой сӕ куыд пъолбол. Фыды-фыд фос бирӕ дордтой ма гомиритӕ сӕ хуыдтой. Мау-мамунол теттавӕрд уыдысты ма ошӕ фыдбылызджынтӕ оморам уже палыгъдысты. Ма хӕдзор лорд куы бонджӕрстой, ӕддом йӕ цуры къокъоли бӕлас тӕвдисдӕр хӕдзорӕн. Ма фӕстӕмӕ куы рыздӕхтысты, ӕддом Сабындӕфхӕдтӕ дӕр нолдысты, фӕхосто сӕвӕлда фусет куы Омунол теттӕ февӕрдтой уым сӕхи сӕттӕ-иу сӕм уыди, хӕсӕнгорд нӕ уыди, ма сӕм ӕвсеттӕ сӕфтӕди омунол теттӕ зрифчоткотӕ. Хӕвдондом хӕвсыпъолбол уыдысты мӕ фӕды-фӕды ма хӕрор куы схӕсыди, уӕд фӕхостой орсырийӕфтӕ уыдон бирӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ абоналты чи бавӕрдта? Омуналты нӕхи лӕппутӕ бавӕрдтой, уый тыххӕй ма зыдтой йӕ мӕнӕ ӕрбосамынц, мӕнӕ ӕрбосамынц ӕмӕ сӕ уыдон дола кӕмдӕр скълодтеттагмӕ домынц, сӕ уырдыгӕйты дохтой мӕ сӕ хомы барӕссорстой мохмӕ. Мӕ уыдон иугӕр куы рбосыдысты уырдӕм, о, рбосам, омдом Уалдзӕгӕй уыди, куыстытӕ дом кодтон, зӕххы куыстытӕ, дзырдтой-иу мын. Афтӕмӕй дом, боладом ӕрбосӕм, ӕрбахизӕнтмӕ дом, баппӕрстой сӕ кусӕн мигӕнӕнтӕ, ӕндӕр ма хӕдзарӕй ӕндӕрӕй ныхъхъуытты кодтой мӕ ӕд сывӕллӕттӕ лизынмӕ. Лизгӕ. Ӕндӕр гӕнӕн сын нал уыди мӕ сысорыстаиккой. Мигӕнӕн нӕ уыд, уӕд ма гуырдзиӕгтӕ цӕмӕй тарстысты, уыдон ӕм уыдонмӕ дом уыд. Мӕ гуырдзиӕгты дӕр ӕндӕр цы хъуыди. Ӕмӕ стӕй фӕстӕмӕ ма уӕ хъӕумӕ чи дзы фӕлыгъди, уыдон ӕрыздӕхтысты иуылдӕр. Уыдон холерӕ хуыдтой, уыцы рӕстӕджы ма дон сӕ холерӕ сыстади, ма дзы бирӕтӕ хӕдорсӕфт фӕци, оскъуыдысты дон. Чи ма дзы рыздӕхт, уыдон-иу зӕронд лӕгтӕ-иу мын дзырдтой, морд ныгӕнынмӕ дӕр дом ничи олсы, деттӕ дом, уӕрдоныл дом-иу бавӕрдтой морды, ӕвзӕр холерӕ сорды кодтой. Ма дом виолостой йӕхи сӕфтӕм йӕ боныгӕдтой ма уый фӕсти ма морджы чи баззади госы, уыдон рыздӕхтысты, ссыдысты ма фӕстӕмӕ дӕр морды бирӕ ссыди. Мӕ фыдыфыд дӕр уыди лыгъды, уый дӕр сывӕллӕттӕ ма лыгъдысты ма тымбыл морджи. Фыдрӕстӕджытӕ фесты. Меньшевиктӕ дӕрӕн ӕрцыдысты. Лигъдӕттӕ фӕстӕмӕ здӕхын райдыдтой сӕ сыгъд хӕдзӕрттӕм ӕмӕ та ногӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ цард ӕндидзын кӕнынмӕ. Уӕдмӕ ӕрбалӕууыдысты ӕртынӕм азты дӕр ӕмӕ райдыдта коллективизацийы дуг. Хъӕубӕстӕй фылдӕр зӕхх, фылдӕр фос кӕмӕ уыд, уыдоны сӕ истой ӕмӕ сӕ иумиаг хӕдзарадмӕ кодтой. Ӕмӕ сын кӕд хъыг уыд, уӕддӕр ныхмӕ нӕ лӕууыдысты, фӕлӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ иумиаг хӕдзарад сӕндидзын кӕнынмӕ. Фӕстӕдӕр Кърозы хъӕуы фӕсивӕдӕн арӕзт ӕрцыд скъола дӕр. Начальный школа сӕппӕрӕнтӕм азты уже Хуыцъемӕ пятый класс теттӕм чи ахуысты, Хуыцъемӕ ам четвертый классмӕ уыди, куыд иннӕ хъӕуты дӕр почти афтӕ уыди, ам четвертый класс. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыди, уыди сӕрдытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыди. Уӕд коммӕгӕс уыдысты сывӕллӕттӕ. Мӕнӕн иу зӕрӕдтӕ зӕрдтой, базӕрондтӕ фӕ дыууиссӕдз азы донбыл ссыди, дыууиссӕдз азы чи уымӕ зӕрдта, уыдон. Дон бафӕлвар-ма, дӕ фыдмӕ фӕстӕмӕ исты сдзурмӕ. Йе мӕхӕдӕг зонут, йе сывӕллоны фӕхъыг кӕнджы ӕмӕ дӕ цы ногкъух кӕны. Кърозы хъӕуы цӕрджытӕ сӕ иумиаг хӕдзарады тыдтой мӕнӕу, картоф, нартхор. Куыстой сӕ хӕдзаргӕрон зӕххытӕ дӕр, фӕлӕ уӕддӕр не ххӕссыдысты сӕ цардыл, ӕййӕфтой цардхъуаг. Мӕнӕу тыдтой, картоф тыдтой, Нартхор ну сивинди куыд фӕзӕгъынц гуырдзиагау, уый дӕр тыдтой. Ӕмӕ общий колхозы фос дардтой, уым общий фос уыди фермӕйы хъуццытӕ, хуыскъӕгтӕ, ӕмӕ мӕнӕ сыгорты кой кодтой, уыдон та хӕдзӕрттӕм уыдысты. Хӕххон адӕм ӕрмӕст фыдгуыстӕй, сӕ зын уавӕртӕй нӕ тыхстысты. Фӕлӕ ма сын сиркӕнгӕ фӕллӕйттыл дӕр сӕвӕрдтой стыр хъалонтӕ. Нолугтӕ бирӕ нолугтӕ фидӕн кодтой. Ойчытӕ дӕр, джизо дӕр. Джизо фидӕн кодтой 60 кило. Ӕви дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Алы хӕдзарӕн дӕр. Алы хӕдзарӕн дӕр 60 кило хъуамӕ бафыстой. Ма обовой мӕгуыр лӕгӕн 60 килотӕ фидӕн ӕнцон нӕ уыди, кӕсӕй сӕ хур хостой. Ма иугур кусджытӕ нӕ дохтой. Ма иу хос-иу хъугӕс рабад уыди. Ӕви сӕхи къухӕй, сӕхи къохӕй колхозы скъӕтмӕ кодтой, цӕмӕй сӕ ссӕрибар кодтаиккой. Хосы дизойы налогӕй. Ерын кӕрчытыл дӕр уыд налог, ӕйчытӕ хос давӕрд кодтаиккой. Ну, ерын уым зайын тедтӕ хуыдтой, насалтӕ кодтой фидӕн. Мах зофтӕ-иу дыууӕ расадзынмӕ куысы софтӕмӕ хъуыды кӕнын финогенттӕ сӕ хуыдтой, мӕ хорз розылдысты налогты тыххӕй болу. Ма-иу розылдысты ма-иу Хъуццытӕ байстой, мӕ сӕ колхозы скъӕты бакодтой, уым сӕ гуыдыр сӕвӕрдтой мӕ сӕ нӕ дӕттой, уӕ бафидут. Овца фӕрсаг нӕ уыди ӕрротӕ, ӕрро, ӕрро блосны. Овца фӕрсаг нӕ уыди, хой мыздыл никуы кусы. Уый сӕм ӕфсӕнологтӕ фидауцы заемтӕ ма охроботӕ. Уый тыххӕй хоймӕ кӕмдӕр кусон, ӕстъомӕ исо. Мӕн нӕ уыд уыцы полоттӕ, кӕдӕм паспорттӕ нӕ дӕттой уӕд. Ӕз уже ӕфсады службӕйы фӕстӕ мӕм мӕнӕн дӕр зивӕгӕй дӕттой паспорт цардордоммӕ уозы. Хопцатӕ сордӕс раджы уыди роппӕлӕн. Хъӕдмӕ тоса хъӕдгӕстӕ нӕ уагътой ӕвналын. Ма мӕнӕу сынолӕгты кой нӕ кодтой, цӕмӕй уыдон сугтӕй уӕртхо дуры взол теттордӕм нӕ ластой, нӕ. Ма сӕ цӕмӕй сугтӕй фыстаиккой больницӕтӕм, дӕлӕ искӕцы организацитӕм. Уыдон-иу сӕ бӕсты налогтӕ бафыстой мӕ сын адӕм та зымӕгмӕ сугтӕ цӕттӕ кодтой. Мӕ сӕ сугӕй бафыстой уыцы йедтӕн, организацитӕн, кӕцытӕ сӕ бӕсты налогтӕ фыстой. Кърозы хъӕуы цӕрджытӕ ӕвыдӕй нӕ баззадысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы дӕр. Сӕ куыстхъом нӕлгоймӕгтӕ фӕцыдысты хӕстмӕ. Хъизӕмайраг уыдысты, фӕсчъылдым ма дзы чи баззадысты, уыдон дӕр. Къуындӕг лӕппутӕн уӕд хӕстмӕ сӕ куы кодтой. Мады хӕсты бирӕ уыдысты, фӕлӕ фӕстӕмӕ дӕр рыздӕхти. Мады авдӕй нал ӕрцыдысты. Уыдон сӕ гӕххӕтты тохтӕ ссыдысты мӕгуыр, фесӕфтысты авдӕй абон дӕр нӕ розындысты, нӕ амардтой сӕ ма сай пълеммӕ сай сыдӕр. Фесты хӕстон азтӕ, ӕрбалӕууыди сабыр дуг, ӕмӕ та кърозӕгтӕ бындуронӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ цард аразынмӕ. Адджынӕй, кӕрӕдзийы ӕнцойӕ цардысты, афтӕмӕй сӕ царды кой кодтой. Фынгыл дӕр иумӕ дзӕбӕх сбадтысты, Кӕрӕдзийӕн дӕр салон кодтой, куыд ӕмбӕлд, афтӕ. Афтӕ ахӕм састӕй кӕрӕдзимӕ нӕ кастысты, уый тыбылтӕ, уый харебатӕ, уый афтӕджы нӕ уыди. Алкӕмӕ дӕр иугъуызон ӕдыдысты ахастытӕ. Мӕ сӕ хыл кӕнинаг ницы уыди, кӕцы сырдабонӕй хуызӕхтон. Хӕфсы зӕххы гӕппӕлтӕ сын радтой, ӕвдоз сын уыди, сӕ фӕйнӕ хъуджерын ром хылгӕнӕн сӕуыл уыди. Ӕвӕдза, нӕ адӕмы историмӕ куы акӕсай, уӕд Хуссар Иры адӕмӕн сӕ хъысмӕт уӕззаудӕр уыдис. Ӕрмӕст советон хицауады азты дӕр цас ӕмӕ цас хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой Гуырдзыстоны рдыгӕй. Сӕ царды уавӕртӕ сын сӕ къух кӕй нӕ арӕзтой хъӕуы цӕрджытӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кодта. Фӕлӕ ноджы тынгдӕр фӕкъаддӕр сты ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты дӕр. Уӕд уыдонмӕ сидтысты, цӕмӕй алидзой Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ рцӕрой, мӕхъӕлӕтты цы бынӕттӕй сыстын кодтой, уымыты. Мӕнӕ Едкоди хӕст куы фӕци мӕ мӕхъӕлӕтты колостой. Уӕви хъуыды кӕнын, уӕд изӕлдысты хъӕутофтӕ, ецӕ кодтой организовать ортосӕвдыстут, уымы хӕдзӕрттӕ садта, уый мӕхъӕлӕтты хӕдзӕрттӕ зыдтой, зӕххы тавынджы, джени, богъи тавынджы, джени офтӕ тависы зыдтой. Мӕ ди офт хӕзор ёлыгъдысты. Мӕн хом, хом дӕр иу хӕзор уыдис, Петротӕ сӕ хуыдтой. Уыдон офтӕ сӕ цъус хъуыды кӕнынмӕ. Иу иу ӕфтхъазорӕй олгъдӕс. Ом джиотӕй уӕд иу хъазор, уӕд тӕбӕлтӕй дӕр иу сӕппор, иу фондз хъазори олгъдӕсте. Ма уым борзодысты, уыдон фӕстӕмӕ норрыздӕхтысты, уым сӕргӕ борзодысты. Ендӕр уым ссарын чи Ногиры, чи Торскӕй, чи кӕм. Афтӕ азӕй-азмӕ сих цыдис йӕ бирӕ цӕрджытӕй Кърозы хъӕу. Уымӕн ма ахъаз фесты стыр зӕххынкъуыст ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты ногӕй нӕ зӕххыл цы хӕстарт ссыгъдис, уый дӕр. Абон ма Кърозы хъӕуы цӕрджыты дӕ къухы ӕнгуылдзтыл банымайдзынӕ, ӕмӕ сын кӕд нал ис сӕ иумиаг хӕдзарад, уӕддӕр дарынц фос, кусынц сӕ зӕххы фадгуытӕ ӕмӕ сӕ царды кой дарддӕр кӕнынц. Дӕлӕ цыппор хӕдзоры бысыдӕр моджиом чи сӕрыдонӕй. Ма савал тӕхсынц. Я чи зӕронд чи я печа къопечытӕ фидын чуман. Ерм мо кусын кӕй фӕндыдыс сӕ сахародӕтты тоын чидӕртӕ зойджери дыргънӕм зойы, картофтӕ зойы, хъӕдуртӕ зойы, зойджы чидӕртӕ ма чи куыд йӕ сӕрӕн уофтӕ бойтоумӕ йын хофтӕ зойы. Чидӕр ӕлхӕнгӕ кӕны, чидӕр то бокусы майнӕр зойы йӕхимӕ. Иууыл иугъуызон хуны исты, нӕ? Иу цыбыр дзырдӕй, абон дзы чи цӕры, уыдон хъӕстаг не сты. Ну, хъӕстаг не сты, нӕй. Нӕй. Кӕйты фӕнды дыууӕ стуры, цастуры дор нудылтӕ дорынчмӕ. Кӕй нӕ фӕнды, уый тоса нӕ доры. Офтасты. Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Нӕ уарзын буц хӕлтӕ, нӕ рӕсугъд горӕттӕ, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт, алкӕд уын сагъӕстӕй хызт. Суадзӕм нӕ дойны, йӕ сатӕг суадӕттӕй, айсӕфы удӕн йӕ рыст, айсӕфы удӕн йӕ рыст. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕстӕ ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ, дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй. Хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Райгуырӕн бӕстӕ дӕ мӕ зӕрдӕстӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй.